Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министрын солбуйааччыта Владимир Иванович Тихонов. Үтүө күнүн. Үтүө күнүн, Максим. Дәрэ, та бүгүн эр дьоннор буолар быһыытынан кухнябытыгар туох буоларын, онон да хайдах буоларын күндү көрөөччүлэр битээр кэпсиэххэ. Тугас тыбыты бүгүн? Бүгүн отобастатан туран бу биһиги кулун тутар ый ортото арый аста. Онон аҕай хонуктаата биһиги кэрэҥ адарбыт күннэрэ кэлэн аста. Онно буолан то биһиги эр дьоннор ол күн хастырдан киэһэҥилэ кухняҕа сылдьар күммүт буоллаа дии. Ол иһин буола биһи хайдара гынан били ким хайда хатыырынан асастыыр. Онон бүгүн биһи астыахпыт паста карбонара, греческий салат. Тоҥото үрдэ боростой, но ол үрдэ минньигэс. Ол кутук болото эм бэйэҥ тугун була коронный блюдо буола. Ото мин туох чен, отон киһиэхэ барта коронный блюдо, конечно, бар. Ол гынан барыта мин аһара олох күүстээх асчыт буолбатахпын гынан баран биремириннэхпинэн астыырбын хөбүлүүбүн. Тэрэ тохтон хаҕылыты билигин. Бастаан биһи мискэҕэ уоргутабыт. Уоргутабыт. Так уонна сковорода бэлэмниибит. Туохха спагетти ылабыт. Та бүгүн биһиги икки киһиэхэ, то эмбэбитир ацыр булахпыт холобур. Икки киһиэхэ. Икки киһиэхэ астыыбыт. Онон булланан биһи икки порцияны оҥорорго бэлэмнэнэбит. Ол курдук спагеттибит бар, беконнаахпыт, так сыырдаахпыт, чеснокпут бар, туохпут чөгэйбит бар. Бүгүн астыы хорунан бараммыт дьигинэн сымыт буолуохтаах, куурусса сымыта. Ол гынан биһиги бүгүн перепелиной холо сымыттарынан астыахпыт диэн. Бу быдан быдан туһалаах диэн. Быдан туһалаах, здоровье туһалаах. Ну, кыра онон баран здоровье туһалаах. Би маннык сымыт үс улахан сымыт кытайын херде буолар. Мен билер бинен ник тилете. Тэн Антон дохпутун үлестен кибиһэхэ ким тугу кырбырын мен болғаны манна белемен тохтон хаҕылды. Отон бастан уутун оргутун хаҕылыкка. Оргутун урдум. Оргуту урдум. Хеп, он оргутун кентен биһи туохпутун спагеттиутун кудуохпут. Ону ол оргер кемер була биһиги чеснок бастан кырбыыбыт. Чеснок кырбаан бараммыт манна сковорода буһарыахпыт, кыратыгар ылыахпыт. Так ол ол кемге була биһити бекомутун. Үллэстиэхэ. Тотон асты биремебитигер асты ыстыбыт кэпсэтибин саҕалыыбыт. Тон эпикил саха киһитэ кэпсэтэн бистер ол курдук эн билиҥ дьоҥҥор хэггэҕэр кимтэн кииннэ хантан хааннаах уол оҕо кэлэн турар дир буоллакына диэн бараҥын тардаҥ ыйыхта. Отон Максим наһаа үчүгэй хаҥараҕан. Ата билбитим ыраатта буолла игин. Биир идэлээх дьоммут. Онон атак отон олоҥхо тылын да хаҥарбатарбыт ото биһиги тутхунтартан төрүттээхпин. Онон арыылаах уһун көлден Хунтарга дэриэбинэ бар. Аха. Атак бэйэтэ эмиэ дириҥ туохтардаах историялаах нэһилиэк. Молотков революция иннинэ аҕай очолог Иркутскайга бас бэринэр Так, ол онно кини үс сыл туруорсан бэйэтэ улуус баһылыга кулубата буолан олорон эрэн хайаабыт ол нэһилиэк тэрийбит нэһилиэгэ. Билигин биһиэхэ бу уубут оргуйда. Манна булаҕан томак ороммутун кудуохпут. Манна то чеснокпутун дии. Чеснокпутун бастаан чеснок кудуохпут дии кыратык ары кудуохпут. Аха. Эрэ. Ама арыны олох кыратык да? Олох кыратык кутабыт. Тоҕо диэххэ ол бекоммут бэйэтэ улуоҕа. Манныгабыт наһаа күүстээх, оны төһө күүстээх булуохтаах бу уота манна? Уота хара күүһэ ох булуохтаах. Халабай хос. Кыра хос. Кыра хос булуохтаах. Сен арыыта кайы түспүтүн кэнниттэн. Туохтоохпут маны букуйан биэрэ ханнык кыратык. Маны чесногу бэйэтэ маннык чеснок аромат биэрэр. Кыра да буоллаҕына дии. Кыра да буоллаҕына наһаа маннык буора түһэҕин. Аромат биэрэр. Саратыгы түһэн дии. Саратыгы харылы түһэн баран онтон бекоммутун кутуохпут. Бекон бэйэтэ сыалаах. Ол бэйэтин сыатыгар саһарчы буһарыахпыт. Саһарчы бустаанан бэйэтэ били көрүгөр үчүгэй онно минньигэс да буолар. Мин уже кырбаан бүтэрдим. Час. Час бүтүө. От мин тоҕо дьон аха уруйдуубун хөбүлүүр этим. Олох күскүр уруйдуур этим олох. Онто кобула художественный школам хоқ булла дии. Ол иһин хайдара ханаабар художник буолуом дии ханаабытым. Аха уонна хайдара Хабаровскайга баар эбит художественно-графическай диэн. Ону буолла биһиидеримиттэн үөрэнэллэр этэ. Убайым Наумов Николай Петровичтен онно үөрэммитэ. Э, мин оны бүтэрэн бараммын художник буолуом, уруһуйдуом дии ханаамын онно тиийдим. Тиийдим, тиийбиппин собеседование буолла, элбэх бай уруһуйдаатым. Ону илдьэн то били маннык бачча уруһуйдаа буолуохтаахын иҥин уонна маны собеседование. Ону тугуна кэллиҥ диэбиттэрин. Художник буолуохпун баарым диэтим. Он, о, молодой человек, оказывается, вы ошиблись, мы тут готовим учителей диэтилэр. Онтон соһуйдум. Онно, конечно, били конкурсу кыайан ааһан киирбэтим. Киирбэтим, онтон хайдахыныахпын оччораах баран бараммын төннөн кэлиэхпин хайдара курдук. Ол иһин били подготовканы нөҥүө туһунан начальная военная подготовка отделение диэн баар эбит. Туохха Каваскайдааҕы пединститутка киирдэҕим дии. Государственный пединститут диэн. Тағы оччолорго хаамай күннээн турар эбит өйдөөтөххө. Оччолорго 2985 сыллаахха көһө дьер кыһыл знамя ылбыт туохха үрдүк үөрэхтэр ортолоругар эбит кэмэтэ эбит. Онтугатын 86 сыллаахха туттарбыттара туохха РСФРС-ка бу тугунан устарга бастаан. Онон там иһин биллэр көстөр хаамай улахан крупный онна туох институт оччолорго. Ол билим аныгылан көрдөхөн ол Онно киирэммин подготовка киирэн хаалдым. Ону бэйэм оҕо сылдьаммын класспар командир иин буолар этим. Маннык военная подготовка учууталбыт Сарамятин Гаврил Гаврилович, уонна физкультура учуутала Иванов Григорий Павлович үрдээх күүскэ үөрэппиттэрэ. Спортный директор, туох военная подготовка үрдээх үчүгдик результаттаахтык үөрэммиппит. Оннук онон булар урут оннук бар этэ. Онон буларан били армияға билэмнээһин. Ол аата били автоматы элеменнерин билээһин, автоматын тутта үөрэнээн ытар стрельба хайанда бар буолар этэ. Ыһар ком, ыһар таҥар. Онтон били гражданская оборона диэн противогаһы билсээһин, гранаталар, бу боростой элеменнерин онно программа хитин үөртэллэр этэ. Военрук. Военрук диэн. Онон буланан онно аха анал оннук анал үөрэх бар институттарга. Бастааны биһи Хабаровская бар үөрэнэрбит онно бар, онтон бу кэнники бу туохха ЯГУга халлыбыта оннук факультет. Кэлин Кэнники биһи кииппи кэнниттэн арыллыбыта. Бу манныгы уон мүнүүтэ буһар. 10 мүнүүтэ буһуохтааҕа. 10 мүнүүтэ буһар. Маны бу турар биэмите буккуллар да буккуллубат. Буккуллубат. Маннык инник турдун. Бэйэтин паарыгар. Бэйэтин бэйэтин тугар хаан наһаа күскө ол кэһэ тоосу итинник ол турдун. Оны мантык колланын бу буккулла бу буккулла туруктаах. Биэти кырыкалан кырыкалан буккулла сахарыр дыламаны бу бары сахарыр дылы. Оны балы хаамай туга диэн фишката да били сыата уллан бэйэтэ туо булуктаах. Хоргунулар буһуктаах. Онто бу холоо бу үөрэххин бүтэрэн кэлэн бараҥын бу учуутал буолар буолар утан дьылҕаланнаҕыҥ диэ. Тоннук аха. Оны те бастакы үөрэх үлэ ханна бардай, оны тоҕо кета хайдах курдук тэтимнээхтик хаҕаламнай дьэ бу. 1900 туохха 19 сыллаахха бүтэрэн кэлбитим. Онно Хорообут орто оскуолатыгар Мэҥэ Хаҥаласка күтүөт болун күтүөт Хорообукка. Аха, Хорообукка күтүөт болтум, үөрэнэ сылдьан араду. Онно практикабын Хорообукка кэлэн барбытым. Онно кэлэн барар бар уже били күтүөппүт үлэлии кэлэр диэн уже месте билэмнээн, военрук местетин билэмнээн, онно эрдэттэн бэлэмнэнэн олорбуттара. Оны били кадровай подготовка оччолорго үрдээх үчүгэй барар эбит. Школаҕа оннугунан үөрэхтээх киһи кэлэр диэн оны билимнээбиттэрэ. Оны кэлэммин дьэ ол 2 сыл үчүгэй баатык военруктаабытым. Хорообут орто школатыгар. Онтон 2991 сыллаахха туох били Союз сыллаатын кытары ол начальная военная подготовка үөрэҕэ хуох буола албыта. Инньэ үлэтэ хуох алаабытым. Аха, оннук оннуканан кыратык үлэтэ хуох дьон ото биһинтер биир көрөмүт уолаттар туохха барбыттара. Военкомакка уонна милицияҕа үлэһэ киттилээбиттэрэ. Аны мен милиция болан халыкын. О, ону киирэ хатаабытым. Ону буллаанан военкомакын хатаабыттара. Ону булла военкомак үлэтэ скучный диэми хайдара барбатаҕым. Онтон буллаанан милицияҕа барыы метелиэммин оту уолаттар онно киирбиттеригэр батыһан месте бар диэбиттеригэр тиэммин начальнигытара киирэммин көрүһүннэрдилэр. Оны киирэн үлэ киирэр кэллим диэппэр ох биһиде ылбаппыт диэн ылбатаҕа. Мин ону хурдаан соһуйбутум хайдара. Хайдах бачча боччолого хин спортсмен эдэр, оны тем более белем ола байына киһи боллаам ди. Ылы да биттер була. Ылы биттер этер бу. Мин тох да белеменин ахар ки вот отчолорго сөбөннүк тигенге уруйонга местелер иңен тем колор автоматын тиг күрөктө хитигер, тодокканы тиг күрөктө хитигер. Иңин этим болла ди. Хеп оны колор жерикти хижемин иң болла ди. Оны бэм спортсмен быһытынан волейболга хүрдән күрөктө этим. Ага, ылбатактара, онтон сразу же туохка Хорообут оскуолатыгар онно уже тугунан аабыттара. Директор иитэр үлэҕэ холбуйааччынан аабыттара. Иитэр үлэҕэ Иитэр үлэҕэ. Бэлэм киһи буолла. Ол хайда дисциплина өттө, бэйэни көрүнэ дьон өттө, военный киһи буолла. Онно буоллаана тон оччолорго военруктар туох этэ. Директоры туоха военно-патриотическай иитиигэ холбуйааччы быһыытынан. Ол атаҥарда субблирога бербекке кини то бар бэрээдэги патриотическай иитиини барытын тутан олороллор этэ. Бу маныгыбыт саһаран нин саһаран саһаран эрэ кыралаан саһаран эрэ. Бу маны били маны ыксаамыха маны ыланан бу биһи мантыбыт бутан буттана манна билин биһи хайыбыт туохпутун кутуохпут. Ол сүөгэбитин кутуохпут. Онон дальше хайан иһиэхпит. Тэтити күтөт буолан кэллим диэтиҥ диэ. Туох ото киһиэхэ оннук дьылха диэн бар. Ону мин үөрэнэ тиийэттаҕаны үөрэҕин бүтэрэн эрэр нуучча тылын тугун тылын уонна литературун учууталыгар били бүтэрэн эрэр кыыһы кэргэн ылаам диһэр тиийэттаҕаны. Онон подготовка тиийэттаҕаны сразу бүтэрээттэ кэргэннэн бараммын кэргэним туоха мээ ыласка Нижний Бесяхха үлэлии кэлбитэ. Аха, мин боллаанан Перекуска үөрэнэ барбытым очно. 4 сыл туһуна сылдьан үөрэммиппит. Аха, онтон оҕолонон баран Хабаровскай тиэн олорбуппут. Онтон оҕотуттан тахсан баран кэлэн Хоробукка дойдутугар кэлэн учатын учууталынан эмиэ үлэтин үлэлээбитэ. Ол ол кэмҥэ мин бүтэрэн кэлэр кэллэҕим дии. Наһан ким билгүлээппит. Онотон онно олорбут кыыспыт үс оҕолоохпут биһи бэйэбит. Аха, кыыс, уол, онтон койтой бараммыт 14 сыл буолан бараммыт эми уол оҕоломмуппут. Икки уол. Кэргэним төрдүөн сааһыгар оҕоломмута. Били оҕолон улааталлар, баралаан эми оҕолоох улаханнаадалар. Онон дигэн үчүгэй эбит оннук. Бэппаҕай онон туох чен ону ол бүтэрэн кэлэн ону 5 сыл үлээбитим Хоробукка. Онтон 3 сыл директор иитэрэ холбуйан баран Томторго тугунан аабыттара. Директорынан аабыттара Томтор орто оскуолатыгар, кыракый школа. Онно 2 жыл үлээн бараммын техоннук дальше халкы 2 үлээбитим кэнтэн аны Майа начальнай бастакы сүһүөх оскуолатын директорынан аабыттара. Онтон гимназия директорынан аабыттара. Чэ оннук бара турдаам дии, ону кытары дьиэ кэргэним батыһан иһэр. Күндү доҕоттор, билигин кылгас тохтобул кэнниттэн хайатар даҕаны көрсүөхпүт. Кылгас тохтобут номно бүтэ оҕуста, тан салгыы астаан иһэбит. Аха, билим балаанан тохтуубут. Ол сүөгэбитин кутабыт. Сүөгэбитин бу төһө бää кутабытын манна? Не, кыратык кутабыт, оны тугунан көрөм кутабыт. Бу холор манна 2 хүйс бар диэн. Сени хүйү куттахпынан нормально болар диэн. Нормально диэн. Быһа холор манна сүүһү. Аха. Эхо, өссө бит. Өссө кыратык кутан бер. Вот. Вот. Бу мана бэйэтин маны кырыһа оҕус буһуохтаах буолла дии. Кырыһа оҕус бу бу арыыча саһарыхча болан эрэр, ха. Бу тибитин кэтэһэ тарыйабыт аргыйаай. Буолла дии. Ол курдук биһиэхэ буоллаҕына туохпут мокороммут буста. Биһи буоллаҕына бу уутун душлака хүөкээтибит. Билигин буоллаҕына то бу бикоммутугар дии. Бу бикон бэлэм буолла. Бикон бэлэм буолла. Биһи бу бүдүтүө билигин манны кутан кэбиһэт. Тус кут перес кутабыт ту? Э, кыратык. Тоҕо дэтим антыбыт бэйэтэ тустаах буолла дии. Онон олох кыратык кутабыт. Туох буолла дии? Ким хайдах өбүлүүрүнэ? Оннук аха. Аһары булааллан эмиэ хайдах эрэ. Ота атыны кутуохха хөп атын пиэрэ хеген тохол кыһыл пиэрэ. Ким ким хайдах хөбүлүүрүнэ. Аха. Олар билин биһи ол кыһыл буолбакка маннык обычно пиэрэ кутан хайыхпыт. Олох кыратык кутабыт. Аха. Ну били амтана үчүгэй буолан диэн. Дьэ мастер-класстар бардылар. Оннук букуйабыт. Үчүгдүк үчүгдүк букулуон наада. Лапсата аҥаардасты халаалаанан эмиэ хайдаар буоллаа дии. Сыста халар да? Или хайдах буолду? Просто бу хүгэйэ уонна бу бикона барыта маннык чеснога маннык амтана барытыгар тэҥҥэ хайыннаада буоллаа дии. Иҥиэҥ наада. Иҥиэн наада. Холор биһи үлэстэн билин хайахпыт чи. Икки гын урокпут оны эйиэхэ була аңардас лапсата эрэ хаалыа, миэхэ була барыта биконы халлан хайдар буолуо дии. Тэҥҥэ болорун Тэҥҥэ болорун курдук маны уккуйан биэрэн. Вот, дьэ, букулунна. Ол курдук билигин бу маннык бэйэтэ буһа турар дуу, арааран кэбиһэбит уна? Арааран кэбиһэбит. Уотун уотун ылан кэбиһэбит. Уонна бэйэтэ бэйэтигэр маннык сылыйан ылааһыгар бэйэтэ маннык. Оччотугар маны хаппахтыыр буолла. Маны шөй батык хаппахтан баран туору ууран кэбиһэбит. Онон. Халгыстан иһеп булар ди. Оннук, оны ола били мантыбытын киргетехпитин нада курдук болар ди. Онон били туохтарбытын ол петрушкабытын кырбыха нада, туохпутун Бэлэмнэн кэбиһэбит. Сырбытын тюркалан бэлэмниэхэ. Маннык биир вопрос тиийэн кэллэ. Эр киһи хоббилаах буолуохтаахта. Туга эртэн таһынан дьарыгырар Тоду киһи дууһата уоскуйар, ханата чэпчиир туоҕар идэлээх буолуохтаах буоллаҕа дии. Оннук ба. Эйиэхэ туох баар дии? Ону оннук гыннахына эрэ эн били стреһиҥ тугун барыта тахсан эдэрэ олоҕун норма киирэр буоллаа дии. Сырдыыр курдук да. Сырдыыр курдук буолар, дууһаҥ арыллар. Ото эр киһи кэннэ биллэр. Мин эмиэ эр киһи буоларым быһыытынан атын улахан эр дьонтон тосту туруга дьарыга суохпун. Ото оҕордох бүтэн тыабылааппыт буоларым быһыытынан мин бултуурбун, кустуурбун сөбүлүүм сенен. Оны таһынан тон тугу уһанарбын сөбүлүүбүн. Уһанарбын маһынан. Маһынан. Онно тиманнык реставрация эн курдуктарынан дьарыктанар. Реставрация диэн биле холо биле эрге эрге мебели эрге мебели аңардан аңардааһын. Аа, ол шүйделеҕэ. Онон буллана туохка тон били Сунтаарга олорон эрэн дьиэбин практически бэйэм барытын оҥостубутум. Туох бар тугуттан били баннига, дууһа, туоха благоустройствоны биликилерин септик оҥорута. Оны дьоннор ыйталлар этэ. Да бу эн тоҕо бу баһылык киһи буолан бараҥҥын бэйэҥ үлэлииһин диэн. Ону минтэн үлэ кэнниттэн кэлэн баран тон баһылык киһи хойут бүтэр баллаам дии. Ону түүнү киин чааска дылы олор били сайыҥҥы өттүгэр сырдык ба. Онон олох күүскэ дьарыктанар этим. Онон оннук онно былы били бэйэм мебеллербин, урукку мебеллери барытын тугунан саҥа материалынан бүрүйэн, ыскаап бэйэм оҥорон, кыыспынан диэххэ наада хэптэ. Надежда Владимировна диэн кыыстаахпын. Оччолорго тоһун тааргыл этэ. Олорон эрэн иккиэн дьэ дьарыктанан. Ол интириэһинэй дьарыктааҕы кинне. Онно туох, отон били уруккаттын били хобби диэккэ урут били эдэр сылдьан урут били компьютер иин хуата боллаа дии. Онон били уһун сылларга бэйэм диэби курдук тугунан били дизайнерскай үлэни дьарыктанар этим. Били оннук дьоҕурдаахпын көрөн туохха куорат хаҥас тулла турар этэ. Туохха Баганур куорат. Оны Керулен диэн кафени тоҕоро биһиэхэ оформили кындатарбыттар. Биир нуччолун кытары ол Керулен диэн кафени оформи гыммыт. Билигин ол ыйтабын ээ манна күлли сылдьан ол онно Керулен диэн кафе бар этэ, ону мин оҥорбутум диэн, оформи гыммытым диэн. Онон оказывается бар дииллэр. Бар дииллэр. Только тиэһэ дьиэ хуннаха барабын. Тону хайдара дьылха хаан он тиэрдибэкэ сылдьар. Тиэхин надо ведь. Эти бэйэҥ оҥорбукка тиэн көрүөххүн надо ведь. Уонна туоху студенный сылдьаммын түөрт сыл устан тухары эмиэ тоннук дьарыгым иһин биир бар буолла дии. Ол иһин пединститутка балай эмэ туохтарым иһин оҥорбутум бар буолуохтаахтар. Онно институт народного хозяйства эмиэ көмөлөһүннэрбиттэр. Ону тиэммин эмиэ иһин эмиэ оҥорууга үлэлээбитим. Инньэ гынан хайдара били ол дьарыкпын олой дьаһайдьабын. Энэн күнү көрөөччүлэр эмиэ инник курдук бэйэҕит идэлээх тугу дьарыктаах буоллаҕа дии. Сатабыллаах, дьарыктаах буолу бэки хүрэлиһэн наада. Билигин биһи буолан онтон туохпут кырбанна, петрушкабыт, сыырбыт теркаланна. Биһи маннык гына билигин балары маннык туору урталыахха, онно буолан онтон салгы салааппытын оҥорон киирэн барыахха дии. Салааппыт буоллаҕына, биһине греческий салат диэн да. Гректер салаттара. Ол буолан онно биһиэхэ наада оҕурсуу, сладкий перец, лук, салат, оливки. Ол курдук биһиэхэ бар лимон, лимонунтан оҥорон көрдөрүөхпүт, бу суугу хайдах кутулларын, ону таһынан биһиэхэ бу сыр бииһин уха диэбит буолар. Фитакса диэн, перестен мантан хаалы. Кырба мин маны. Маны кып болот, боросуйда квадрат кырбы. Квадрат кына кырбан кырбы. Кубигына кырбан кебер. Дойдубут президенэ диэ, бу сылга улантан биһиэхэ улахан туох сыла биллэриллэн турар год педагогии наставника диэн диэ. Биһиэхэ бу учутал дьоҥҥо олус диэн эппиэтинэстээх сыл, ханара киһи долгуйар кырата кити сылтан. Онто бу сахабыт сиригэр бу бу сылынан туох элбэх үчүгэй проекттар, саҥалар кэтэһэллэр эбитини. Отон биһиги учуутал дьон үрдээн үөрэ буллар. Холобур дойду үрдүнэн именно анал сыл биллэрилибитинэн. Тойдакынан бастатан туран тон бу учууталларга, иитээччилэргэ, онон олиһиджер дьоҥҥо наставник диэн. Дэмили эмаан этен хадым ди. Олор хаһан бары наставник бар болар киһиттен үөрэнэр. Онон онну сыл биллэрбитен сөтө долгутуулах. Онон тон биһиги хылбытын хагалаатыбыт. Хылбыт балайма барда. Онон үрдө үрүгө быһыга майгыга арыйбыппыт. Так, уонна билигин тон туох диэн былаан элбэх. Ол гынан баран онтон саамай сүрүнэ диэн ото бу учуутал статуһун үрдэтиэхтээхпит диэн. Онон билигин хадьара учуутал буолар баҕалаах оҕолор баар буолуохтарын наада. Туохха үлэлии сылдьар учууталлар болҕомтоҕо киириэхтэрин наада. Онон арааһынай таһымҥа диэн хайдара ханыыбыт. Ол курдук правительственнай таһымҥа миэстэтигэр улуус да таһымыгар, нэһилиэктэрин таһымыгар болҕомтоҕо киириэхтээхтэр. Уонна туох диэн, оттон биир кэтэһэрбит туох диэн баар. Туох диэн, бу особый статус учителя диэн бу закон проега. Холура Ил Түмэннэр Феодосия Васильевна Габышева халаяччылаах туонна биһиги туна быһаччуллэһэбит. Так ол закоммут хайдара ылылдан олохо киирдэ диэн баҕарабыт. Так ол онно тон хайдара учууталларга көмө болуо этэ диэн. Эдэр учууталлар холур үлэлии тиэллэригэр хаччынан көмө, холур бу проездтара курдук көмөлөр бар болуо этилэр. Ону законнаа буоллахпытынан учуутал көмүскэллээх буолуо этэ дии саныыбыт өссө эбиитин. Ону шүй буолуо. Оннук диэн саныыбыт. Туонну то билин биһиги туох диэн педагогическай психолог педагогическай класстарбытын арыйыахтаахпыт. Бу хүрбүтү тылга дылы хеттун түөрт класс арыллыахтаах. Республика үрдүнэ. Билигин хас бары? Билигин хүрбалта бар. Уже дебиккилы да? Аха, хүрбалта бар. Онон була билигин ол класстарбытын арыйыахтаахпыт. Оччоҕунан бу анал класстар бар буоллахтарынан бу биһиги учуутал идэтин хадьар маннык ол класстар нөҥүө, онно биһиги бу педагогический колледжтарбыт нөҥүө олор баннык кинилэр куруйдууллар. Онон хаста хайысхалаах улахан школа класс-класс курдук буолуон сөп, школа иһэр буолуон сөп. Уонна холор улуустарга холор нэһилиэктэртэн биирдии иккилии да оҕо буолуон сөп. Ол гынан баран хомуллан биир класс эмиэ буолуон сөп диэн курдук варианнар элбэхтэр. Улуус иһигэр аха. Оннук онон буолан били билин кыдьык учуутал буолуон баҕалаах оҕо аҕыйах олох. Бу мин улуус правительство чото баран кэллим. Хүйбекки сыллаах түмүгүнэн биэс улууска сырыттым. Таах онно сылдьарым устан тухары туруккаттан даҕаны. Мин наар оскуолаҕа оҕолору кытары кэпсэтэрбин сөбүлүүбүн. Онтон киирэн наар уруккаттан ыйытабын оҕолортон көрүстүм даҕаны оҕолор ким учуутал буолуон баҕарарый диибин ону улаанан икки эрэ оҕону көрүстүм бу учуутал буолуом этэ диир олох маннык сирэй көрсөн кэпсэппит оҕолорбуттан. Биһи биле оҕолор учуутал тугу үрдүккэ тытта хара буоллар бу саатуһа диye. Очо оҕолор да көрөннөр инне холобур мотивация тутта буолуон сөп буоллаҕа диye. Оннук онон буолла итини биһиги бу хылынан хибэстээн хайыктаахпыт олох тосту артыганы көрүөхтээхпит олох. Оннук буолуон. Уларытыы көрүөхтээхпит. Аха оннук буоллаҕа дии. Онутон туох диэн бар били целевой подготовканан туохха биһиэхэ 117 бу быйылгы үөрэх сылыгар 117 оҕо диэн миэстэ бэриллибитэ. Онтугутар хомойуох иһин кыайан толорботубут. Баҕалаах оҕо суох. Ити ылына айаннык. Онон биһиитин тибитин хотя бу сыл түмүгүнэн ол целевой миэстэ биэрбиппитигэр толору киирэллэр эбитэ буоллар диэн баҕа санаа бар буллаа дии. Оскуола ремонт быйыл өттүгэр хайдах буолла өттө? Туохха отон ремонт өттүгэр ааспыт сылтан отон федеральный программа үлэлиибит. Ааспыт сылга биһиги 37 38 тугу ременнэн киллэрбиппит. Биир сыллаах диэн школаны. Так онно сүүрбэ школа былырыын хаҕаламман быйыл бүтүөхтээхтэр. Быйылгы сылбытыгар 37 школаны биир сыллаах сыһылга үлэтэ хаҕаланна. Ол ата быйыл биһиги ааспыт сылга хаҕаламмыт сүүрбэ школаны уонна 37 школаны холбооммут быйыл 57 школаны ремоннан киллэриэхтээхпит. Былырыын тэппитин курдук 38 киирбитэ. Уонна тон ремоннаммыт школалары көрдөххө хүндөө шүйдер ол хаҥатыгар түн хаҥас тутулубут школа курдук. Колорун куорат иһин көрдөххө оннук курдук. Хаҥас школа курдук. Бу жебер нөлүбэ бара суобунан ботут бирис школа диэти. Ол ремонтаны олох шөй бай көсүрен. Олох наха шөй бар, наха шөй. Аха, ону ол тинне хүрдө шөй тух программа федеральный. Ити болла хүрбал тахыл гылы барар. Хүрбал тахыл гылы. Ону олланан бу келер хылтан өссө 2 хыллаах цикллаах бар, оны 1 хыллаахтар деннер баллар. Оны холор эби заявка холур спеда батактарга диэн билигин эмиэ заявка арыллан бириэхтээх. Оны билигин заявканы эмиэ хомуйа олоробут. Бу Бес ый включительно диэн. Бес ыйыгар дылы холобур школалар бэйэлэрин докуменнарын сметаларын оҥотторон, государственный экспертиза ыытан, биһи заявкаларын биэрдэхтэрин, биһи бу федеральный киини кытары туох министерство просвещения кытары биһи заявкатын үлэһэбит. Оннук то суммата үрдэ улахан. Былырын туохха 3 миллиард курдук сумманы освоить гыммыппыт. Ити туохха өрөмүөннэргэ быйыл былаанан 2 миллиард 800 тахса сумма. Онон үрдэ улахан серьезный туохтар үлэлэр инне бараллар. Антуран аңардас өрөмүөннэрэ буолбатах. Оскуола өрөмүөннэнэр сумматыттан где-то 15 бырыһына курдук туох оборудованияға эмиэ көрүллэр хатчы. Иннигэнэн ола билим анны комплекснай, аны ирдэбиллээх ити өрөмүөн барар школаларыгар туох диэн. Хайаан даҕаны утары эбэһэтистибэ бар диэн. Улус өттүттэн онно боллаанан антитеррорга барта петир булуктаах, олата көрүөлээх, там видеону билиэнтен, били ирдэбилге петир булахла антитеррор ирдэбилигер. Так, ону таһынан туохха ол школа учуталлара барыта туохтара повышение квалификации, туох барбыт булуктаахтар диэн. Так, онна туохха фугас быһытынан кинигэлere бата хачылбыт булуктаах диэн. Ити холобур өрөмүөн барбыт школаларыгар качествоны үрдэтэн диэн. Так, ону таһынан туох диэн билигин бу патриотизм үрдөх күүскэ турбутун хэвэстэн туох хайаннан школе музейде бар булуктаахтар диэн билэ осса. Билигинде. Аха. Оны түһүрдөө үчүгэй. Иннегенен тон биһиги музейбит туох диэн этэргэ кутуох, урутон биһиги бу сылларга төһөдө ыараханын иһин оскуола музейдерин барытын тутан кэллибит. Онон оскуоларга, норуустарга олох мактан эхэринада, олор нэһилиэк таһыма болдун барты көмөлөннөр били школа музейдере бааллар. Онон билигин олор хаңардан ай берэһин вопростар тураллар. Онон били олор хаңаттан хагалаан болбатах. Билигин биһи бу салааппытын дие. Кириэхэ халааппытыгар. Куттум мин бу. Перес куттум, сладкий перес, оны тахын бу куттум болан, билигин болан оҕуссу кутабыт. Оны тахын бу салааты марын хайдах диэбиккини, илиибитинэн хайта тытабыт диэбитинде. Илиибит бу мантыбытын илиибитин тыртатан манна кутан кэбиһэбит. Манна салааппытыгар дие. Салааппытыгар. Ол бу маннык бу туунан боллагана греческий салат оҥоһулуутунан бу боллагана быһанан кырбаны хуктааҕы битта. Күндү доҕоттор, ыраатымаҥ, кэтэһиҥ, билигин хайатар даҕаны кыргыз бириминэн көрсөхпүт. Кылгас тохтобут номно бүтэ оҕуста, тан салгы астаан иһэбит. Онон мантыбытын мин орсуу кырбаан билэрдим. Кутаҥа биһэбин. Билигин буолаҕынатан лимонбутун дии. Лимонбутун маннык ортотун быһан бараммыт ыгабыт. Ыгабыт, аха. Манна ыган көрдөрөххө билигин. Муну маны бир бир аҥарын да. Аҥарын ыгабыт, аха. Аһар элбэх булаалыга. Маны аны кынам ыгабыт. Бу маннык. Бу курдук. Бу буоллаҕына оҥоһуллар диэн бу буола сога диэн буолар. То бе соус кутуп буолар дии. Онно перестен, туустаан баран, буккуйан баран, бу дүтүө кутан баран, мандыкабытын буккуйан бараммыт. Диэн бу кергети, бу баҕата кергети өттү курдук буолан таха буолар дии. Кырдык кергети үттүн оҕорон көрдөрөхпүт. Дьэ, балайма болла. Бу дем бije барты гылна быһылаах. Иккини куттахпына ахара туох булаалыга. Бу аһыба болан хаалый. Билин бу бабинорда бу билин үдүтүө кутан кэстим де. Кутан кэбиһаан аһадини. Кутан миһаан. Онно мантыбытын туохтубут. Перестен. Перестен кырдык тустуу түһэн беребит. Эми маннык амтанын туптарыйыкпыт. Таманы маннык. Аһы хоста кырдык болон эми хөп. Таватыха манны тустаах алык окулла. Мин бэйэм острой хөбүлүүбүн, хаддара острой соҕу хөбүлүүбүн. Острой соҕу да. Орто студент хижан ар чамча корейдеттен ылан хиретим. Холбу сөп болу була. Чара маны кудан кэлбит. Маны кудан мехти. Кудан бараммыт де. Бу куйукка. Бу сырбыт көрүҥэ бар. Мантыбытын сырбыт. Оны кергелер курдук үрдүө кутуттан кэбиэхпит. Бу куйан бараммыт. Еще день бу кулунна. Да. Главное лимон кулунна да. Эре, билигин буланы маны кутун. Энтеген кут. Маны аңарын кутабын диэбитин да. А, та харбя болбатах. Энди кыны кутан кэбиһан. Маны хайдах квадрат кына Квадрат кына, квадрат кына кырбан кэбиһан. Квадрат кына кырбан кэбиһан. Маннык баатыр маннык кына. Маннык оны бу дүтүөр барды барды бүтте батта маны кутулар. Бүтте. Вот. Бу шеба сыр холор Киһи маны били рестораннарга сылдьан бу греческая салатка бар буолааччы. Ол курдук күнү доҕоттор биһиги буланта бу греческая салаппыт уонна паста карбонара бэлэм буолла. Билигин үчүгэй батык бэлэмнэммит амсайын эһэҕэ көрдөрөхпүт. Биһин оттон барыта бэлэм буолла. Ол курдук биһи буолан бу көрөгө күтүшү пастабытын кутан кэстибит. Биһи буола билиэн заправкалаан көрдөрөбүт буолла дии. Оннук аха. Бастаан хайдах кутулларый? Бастаан сырбытын кутабыт. Аха. Онтон ким төһө хайдах ким ким хайдах уккустааҕынан, били кимге хайдах бүлүүрүнэн. Онтон онтон болана бу петрушкабытын кутабыт. Так, онтон сымыпытын кутабыт. Сымыпытын хайдах кутуллар? Сымыпытын, хо, сымыпытын адьатан баран ототу кутан кэбиһэбит. Оны хиибитер буккуйан лан хин кэһэр булак. Хас хастыш? Аты бидди бидди истоканы кутабыт. Онно помидор да бутун. Онно помидор да бутун кергетен кэбиһэбит. Онно аахпытын сап. Муус устар диэн фестиваль буола турар дии. Оннук аха. Ол туһунан биһиэхэ гастык дьоҥҥо хэргэҕэ көрөн олорор учууталларга. Атын муус устар диэн улахан проект. Ада би сыалаһурга диэн бу биһиги республика бэйэтин тугун олорор олоҕун, дьаһаҕын, үлэтин инники кэскилин атын регионнарга, вообще Россия таһымыгар барытыгар көрдөрөргө аналлаах проект буолла дии. Вот онно онно була бу биһиги быйыл бу эдэр учууталлар туохтарын бу педагог уонна наставник ылынан хибэстээн хаятыбыт биир туох бар булла трек бар булар оны бэлэмниибит. Оны ол туохха бу ассоциация молодых учителей диэн республикаҕа. Ага, оны бэккэ билэҕин, Максим. Педагогов. Педагогов, аха. Оны же бэйэҥ активный онно кыттыылааҕын. Вот оннук, онон олор нөҥүө эти ыытабыт. Уонна бу Институт повышения квалификации Европака. Европакаҕа балаһыанньа биэрдиммитэ. Ыһыала диэн бастаан улуустар бэйэлэрин хайыллар. Муниципальный этап болар. Да, муниципальный этап болар. Били 35 сайхадылы эдэр учууталлары, онно бу детсад тугун воспитателя, учуутал, туох психологтар, онно туохха бу СПО туохтара учууталлара. Ханнык улууска барынан. Ханнык улууска барынан. Холор олор барыкыттаннар проект көмүскүллэр. Проект көмүскүллэр. Онон проект араһынай, хайысхалары туохта болмай баллари. Онон бэйэлэрин билигин бу күннэргэ 33 улуус уже бэйэтин заявкатын ыытта. Он хорохто улуус, онто үс эр улуус. Үс эр улуус. Таһа мир ахтар кыйан кэлбэтилер. Онно бары хүрдэ активный кытынылар. Онон олох мактан эханады. Хүрдэ активный кытты болла. Оны була бу биһиэхэ модератордар кэлээри билин бэлэмнэнэллэр. Холор батын регионнартан бэйэлэрэ уже ааттаах суолла бэйэлэрин хайысханан биллибит учууталлар, бэйэлэрин үлэлэринэн көстүбүт биллибит дьоннор ыҥырабыт. Так ол курдук отон олор толоругар та биһиги үрдээн эрэнэ кэтэһэбит туохтан Пенза кураттан Любовь Крысина диэн кэлиэхтээх үрдэ биллэр көстөр киһи. Так онотон бу хүрбэ үс чыһылаҕа түөт модератор тугун үлэтин бээтин үлэтин мастер-классын көрдөрүөҕэ. Онтон Любовь Крысина хүрбэ түөт чыһылаҕа олор кини бүтэһигэр кэлэн түмүк оҥорор курдук бээтин үлэтин хамнаһын кэпсиэ оны көрдөрүө онно бу биһиги ол проекттарбытын көрүөхтэрэ. Так оннук оното хүрдэ улахан тэрээһин буолаары турар. Онтон мин баҕарыам этэ хүрдэ үчүгэй проектатын кытты аңардас кыттааһын бу эдэр туоха педагогтарга учууталларга аңардас кыттааһын уже кыайыы буолла дии. Кинилэр бэйэлэрин устарын кыайыылаахтара кэлэллэр. Ыалай команда кэлэр. Онтон манна билигин республикаҕа кыайдахтарын башы дан үчүгэй буолла дии. Онтукан кинилэр үлэлэрэ аңардас биһиги республика иһинэн буолбакка бүтүн Россия үрдүнэн тарханар курдук балаһыанньа буолар. Потому что ыналааһына барыта бу Россия үчүгэй бэйэлэрин хайысханан үчүгэй билиилээх көстүүлээх дьонноро кэлэллэр. Онуттан хаама улахан тэрээһини хүбэ бэһис чыһылаҕа түмүк. Түмүгэ хүбэ бэһис чыһылаҕа, ну, буоларын курдук, былырыын эмиэ оннук батта, быйыл эмиэ оннук. Онон дьэ триумфка бары түмсэн дьэ түмүк буолуоҕа. Онон биһиги республика салалтата, оны кэлэн дьэ кыайыылаахтары, хам хайдах кыттыбытын барын билиэтиэхтэрэ. Олус бэрт. Үөрүүлээх түгэн буолуоҕа. Төнник диэн тураараммыт, оттон бэйэбит оттон буһарбыт аспытын паста карбонарабытын боруобалыахпыт билигин бу. Бу куйаман хин кэбиэбит. Бу сымыыттааҕа олус үчүгэйбит бу ол курдук бу туох да перепелка диэн перепелка хымыыта перепелка хымыыта олус үчүдүк биэрэр эбит тугун амтанын. Онон бу бекон Ыһарламмыт бекон онтон бэйэтэ туспа буолла. Табыллыбыт. Надя. Мандара нарасты хиджах бит. Эйин кытары. Анник түн турарымы билин греческая салапын бар болуп. Греческая салапын отоманы кытытыга. Эйхэ манны бастан кутум. Ныккара хостук кутум бут амсайыга. Танны көне хаа була аманнык. Амсайыга ден ол бу греческая салапы үшүй батык оңохуллан бэлэм буолбута эмиэ. Бу греческая салат дигэн сүрдээх боростуой салат буолла. Боростуой салат. Киһи түгэнник оҥостор салата. Аа, хани оҥостор салат. Онто биһиэнэ маны секреппит диэн лимон буолла дии. Ыллыбыт лимон хорох туохтар ник кымматтара. Олус минньигэс. Билим билим ди. Остор билим ден ровно табылды. Табылды. Чувство бар деп кудук боллари. Мен бәгін біләгін бұл хайдах болуқтағын деп кудук. О, шой бол. Те онтон бүтэһик түмүктүр тыл эйхэ береллер. Бу дьоҥҥо сэргэҕэр, көрөөччүлэр битигэр, эдэр учууталларга, учутан буолуох баҕалаах оҕолорго. Оны бу наставник, оны та эдэр педагог диэн хайдах буолуохтааҕый? Хайдах дьоннор буолуохтаахтарый туһунан кылгастык бэйэн тылгынан. Бу хыл биллэрилибитинэн отон бары коллегаларбын, учуталлары, иитээччилэри, наставниктары, опытта дьону барытын эҕэрдэлиибин. Тахылбыт үрдүк тэрээһиннээхти уонна таһарлаахты бар диэн баҕанаабын тиэрдэбин. Онтон бу учуутал уонна иитээччи буолар диэн ото бастатан туран киһи бэйэтин хаҕаланар. Бу бэйэтин киһи быһыытынан хаачыстыбата, бэйэтин күн аайы маннык олоххо тардыһыыта, хаҥаны билээһинэ, көрөөһүнэ тааколону оҕолорго тиэрдэр. Ол иһин баламин баҕарыым этэ бу биһиги аҥардас маннык кумааҕыга, там бу компьютерга киирэн хаалбакка, хайдара маннык бу бүгүн астаапы курдук маннык кэпсэтэн, оҕолору кытары дьиҥ кэпсэтэн, бииргэ сылдьан, ону оҕолору маннык үөрэтии уһуйуу барар эбитэ буоллар диэммин баҕараханыбын, тону буолуоҕа диэммин иһэринэбин. Тагонну буллаан биһиги эдэр көлүөнэни хайдар маннык үрдэ шөдигитен тарихпыт диһаныбын. Тагонну бу билигин биһиги туохпут министрбит Сергей Сергеевич Кравцов отохурдаҕынан билигин ити бюрократияттан арыычча тэйэһин курдук хордахтар уже биэрдэ. Так онотон биһиги олохо киллэриэхтаахпыт диһаныбын. Онон да педагогтар бары түмсэммит, учууталлар бары түмсэммит сылбатын үрдэ үчүддик тэрийэн ыытыаххайыҥ. Онна үрдүк үчүгэй результаттары көрдөрүөххэйиҥ. Онтон тоҕо диэтэххэ биһиги Дархан Айсен Сергеевич этэн турар биһиги үөрэхпит качествотынан туохха Россия 15 бастыҥ собиһыр киириэхтаахпыт диэн. Ол задачаны хайан туруохтаахпыт. Барыгытыгар эҕэрдэ, махтал, дьоллоох буол. Уонна күндү доҕоттор, маннык курдук минньигэс астаах курутун, маннык курдук үөрэ, көтө, сэлэһэ сылдьыҥ, дьиэҕит иһэ курутун сылаас буолун, сыһыаҥҥыт сымнаҕас буолун. Ол курдук онтон этиэхпитин баҕарабыт иһэҕэ биэрии бүтэһигэр минньигэстик аһаан.